Eta ah, capek banget kita bebenah dah ah. Lah, ya Allah. Dari tengah hari kita sampai gini hari ini roman-romannya. Bebenah agak kelar-kelar. Dah. Ah, gila. Kalau kita yang bebenah siapa lagi? Kalau kita yang bebenah dah. Ah. Mau galak banget rumput sampai tinggi-tinggi banget, habis kita koretin semua. Lah, oh. Sampai aus banget ini roman-romannya dah. Ah. Kalau bukan kita yang ngoretin siapa lagi? Iya, kalau mah gua kita mau takut buat sama ular kobra roman nah. Kalau kita lagi ngapa-ngapain ular kobra nyarang lagi di mari. Nah, kan repot kita romannya. Gila, wah, gua heran banget dah. Ah. Ya kayak gini juga namanya kan rapi, namanya kegiatan rajin kita kalau di mata orang romannya. Ya, kegiatan rajin banget ini. Buang sampah dulu kali gitu ya, enak ya. Ah, gila lo. Ah. Batuk roman-romannya gua. Koret, koret lagi kita saudara-saudara. Kita rapiin semua ini, biar roman-romannya ini. Ah, biar kelihatan rapi, udah kagak ada kobra yang nyarang mari. Ah, udah. Ah, lagi ngoret rumput. Emang lagi ngapain mari? Lagi salto, lagi ngoret begini kita. Jadi tanya. Banyak banget orang sampah, gua mah heran banget dah. Orang buang sampah sembarangan aja gua mah dah. Ah.